I dobro, u 9 sati i 8 minuta nastavljamo jutarnji program i ja sam najavio da će ovog jutra sa nama negde iza 9 sati biti jedan lep, zanimljiv razgovor sa mojim i vašim gošćama i bit će vrlo koristan za sve vas. Sa nama u studiju ovog jutra Dragana Milić, medicinski direktor, farmaceut i biohemičar. Biohemičar. Tako, dobro sam najavio. Dobro jutro, dobrodošli. Klinika Aqualab je u pitanju, a neko ko će napraviti društvo i također dati korisne informacije, ali vezano pre svega za Niš i Nišku laboratoriju, Marija Živanović, lekar. Marija Jovanović. Jovanović, izvinjavam se, i stručni saradnik, je li tako? Tako u je. Aqualab kompaniji. Sad, da samo podsjetimo gledalce, ako se slažete, sa jednim prilogom, otprilike od 4 minuta, na ono što se desilo 14. ovog meseca, da je Niš 50. je li tako? 50. laboratorija u sistemu Aqualaba koja je otvorena u našem gradu. Šta vi sve tamo nudite? Kako je to bilo? Evo da se svi zajedno podsjetimo, naravno 4 minuta, a nakon toga pričamo i otvaramo telefone za gledalce također, ako nemate protiv. Možemo. 50. u sistemu, prva na jugu Srbije. Aqualab Plus laboratorija otvorena je i u Nišu. Pacijentima će na raspolaganju biti dostupan tim stručnjaka koji rade na najsavremenijoj opremi. Laboratorija će biti otvorena 24 sata. Konačno, posle Beograda, Novog Sada i Banja Luke, Niš je dobio prvu privatnu od 0 do 24 non-stop lab na celom jugu Srbije i jedina koja radi svi 365 dana u godini. Zahvaljujući prvenstveno Rošovoj opremi, a i svih ostalih drugih proizvođača, mi imamo ovde i edukovan kadar, obučen i u Beogradu i u Nemačkoj, i ovde možemo raditi apsolutno sve laboratorijske analize. Neke možete dobiti za 20 minuta, a najdalje do 2 sata. Imamo u našem timu zaposleno 5 doktora nauka, od koga su 4 redovni profesori univerziteta, 6 lekara specijalista kliničke biohemije, 5 lekara specijalista mikrobiologije, 5 lekara specijalista patohistologije, 2 lekara specijalista molekularne citologije, jednog molekularnog biologa, jednog lekara specijalistu pedijatrije genetičara, preko 120 viših i srednjih laboratorijskih tehničara, kao i 30 medicinskih biohemičara. Rade sa najsavremenijim dijagnostičkim materijalom i maksimalno skraćuju vreme čekanja rezultata. Pokrivamo sve mikrobiološke analize, a to je klasična bakteriologija, virusologija, parazitologija i mikologija. One analize koje ne možemo da uradimo ovde mi i druge laboratorije u Srbiji, šaljemo u Synlab, našeg partnera koji radi u Nemačkoj, koji je jedna od najvećih evropskih laboratorija i koji prihvata naš materijal i šalje nam rezultate za, recimo, bolesti. Prošle godine je to bio Zika virus, gde smo nekih 2 nedelje, pošto je prvi dijagnostički test se pojavio u svetu, bili u stanju da pružimo uslugu našim pacijentima. Mi smo predstavnici vodećeg, znači lidera na američkom tržištu i na svetskom, jer američko tržište je i svetsko. I kod nas mogu da se urade za sada 3 programa koja su osvojena, koji se potpuno rade, znači bilo gde u svetu. To su prenatalni genetički testovi, pre svega Panorama, zatim prenatalni genetički testovi koji pokrivaju samo jedan gen, to je Vistara, i Horizon prekoncepcijski i prenatalni genetički testovi vezani za 274 metaboličke bolesti. Ono što moram da izdvojim kao svetsku vest jeste da je upravo ovih dana u junu Natera promovisala svoj poslednji program Signatera koja se temelji na molekularnom nivou određivanja, znači reziduuma
karcinoma i njihove praćenje terapije, znači na molekularnom nivou. Aqualab ima i mobilni tim patronaže. Patronažna služba predstavlja da će naša ekipa doći na kućnu adresu i uzeti materijal za sve analize koje naši sugrađani žele da odrade. Znači, rezultate možemo da prosledimo mailom, tako da praktično bez dolaska u laboratoriju imaju uvid u svoje zdravstveno stanje koje kasnije prosleđuju svojim lekarima. Strateški partner Aqualab Plus laboratorije je nemački Synlab, koji je prvi u Evropi po dijagnostici i regionalni su partner Natera iz Sjedinjenih Američkih Država, svetski poznate kompanije u oblasti genetičke dijagnostike. Kako vam se svidao ovaj prilog? Odlično. Meni se sad nekako više svidao nego prvi put kada sam ga vidio. Da, ali evo, kao i prošlog puta, veliko interesovanje. Ajde, imamo vremena da ispričamo sve, ali da damo prednost gledalcima. Halo? Dobar dan. Dobar dan, dobro jutro. Kako vam odgovara? Izvolite. Ja zovem iz Niša. Dobro. A htjela bi da pitam, pošto ispitujem gustinu krvi, da li oni rade da dolaze kod kuće i uzimaju iz prsta? Aha, da li dolaze kod kuće i uzimaju iz prsta, ja bi to finansirala. I vama je potrebna analiza gustine krvi, je li tako? Gustine krvi. Pijem ferin po pola tablete. Aha, dobro, ostanite tako na liniji, možda neko podpitanje, možemo da damo odgovor? Pitanje nam je jasno. Mi smo, evo, kao što ste i u prilogu vidjeli, imamo svoju mobilnu službu koja dođe, uzima materijal i radimo sve analize. Naravno, ovo je jedna od osnovnih analiza koju naša gledateljka traži, tako da apsolutno nije nikakav problem da se... I baš da gledateljki i poklonimo. Možemo da poklonimo. Kako se zovete? Halo? Ja se zovem Ljubica Kostovski. Ljubica Kostovski. Dobro. Radoja Dakića. 51. Dobro, samo telefon dajte. 762 562. E pa, Ljubice, hvala što ste se javili. Evo, dobili ste jednu besplatnu analizu gustine krvi i sad sve ono ostalo što ide, je li tako? Baš vam hvala. Dobro, hvala i vama što ste se javili. Ja bih samo teo medicinskog direktora Draganu da pitam. Dragana, ovo je, rekli smo, 50. u nizu u sistemu Aqualaba, ali je Niš 4. grad u regionu koji je dobio laboratoriju koji radi 24 sata. Pored Niša, Beograda, Banja Luke i Novi Sad, je li tako? Jeste. Rade 24 sata i to mi je bilo malo čudno. Ili ima potrebe da radite 24 sata i kakvi su prvi rezultati posle ovih 15 dana? Ako mislite za Niš, to će reći doktorka Marija, a ako govorimo o ostalim našim laboratorijama, moram da priznam kada smo pokrenuli celu tu akciju pre nekih 6 godina, bili smo skeptični i mi smo isto tako možda razmišljali kao i vi sada da to neće baš imati nekog velikog rezultata, ali u tom momentu se pokazalo kao vrlo značajno za naš rad u laboratoriji da se neki poslovi odrade u toku noći. Međutim, ispostavilo se kako je vreme odmicalo da nam je taj potez bio vrlo uspešan i da smo stvarno našli se pacijentima stvarno u nevolji kada im je i trebalo znači neka hitna analiza kao krvna slika, ne znam, CRP, nešto što stvarno bi trebali u toku noći da odrade, a nemaju gde. Tako da sada i naša laboratorija i u Banja Luci i u Novom Sadu i u Beogradu vrlo uspešno, eto da kažem, obavljaju te poslove tokom noći i zbog toga je to i bio plan da Niš kao jedan ovako veliki grad ima da dobije takvu laboratoriju. I evo sada ćemo pitati Mariju. Marija, kako se pokazalo ovih 15 dana u našem gradu? Pa zaista kao dobar potez. Građanima je to došlo kao neka dobra varijanta i za neke, recimo, kasne večernje, hitne preglede, ali i za neke rane jutarnje, kada ljudi, recimo, morali su da odsustvuju sa posla da bi odradili neke analize. Onda dođe u 4 ujutru da analizuje, tako ide na posao.
Da, tako da je to neki komfor koji su pacijenti dobili tim 24-časovnim radnim vremenom i ja sam iskreno vrlo zadovoljna i poverenjem koje su nam pacijenti ukazali, zapravo naši sugrađani, ali isto tako i poverenjem lekara iz našeg grada koji su prepoznali u stvari kvalitet i nivo usluga koje mi možemo da pružimo. Još neko je na liniji. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Valentina Zdravković, kraj telefona. Valentina? Da. Izvolite, Valentina. Htjela bih neku analizu kompletnu, mislim. Kako rekoste prezime? Valentina Zdravković. Zdravković? Da. Aha, kako to mislite, analizu krvi, mokraća? Analizu krvi, sve, mislim na holesterol, na kompletnu analizu što se zdravlja tiče. Da, zdravstveno stanje, da proverim. Jel možete to da uradite? Ja bih pacijentkinji posavjetovala trenutno i mi imamo tu akciju, naravno vaša sugrađanka će dobiti gratis. Što se vas tiče, to je osnovni panel biohemijskih analiza. Mi smo ga tako označili, gde proveravamo neko opšte zdravstveno stanje. Tako da mislim da je na to konkretno misla pacijentkinja. Ona će dobiti naravno gratis, jer se javila u vašu emisiju. Valentina, jeste čuli? Čula sam. Znate gde se nalaze? Znam, naravno. Tako je, odete sa ličnom kartom, ime i prezime će biti kod vas. Lična karta, Valentina Zdravković, to je to. Tako je, evo, Valentina Zdravković, upisano je, samo treba da odete do njih. Eto. I to je taj osnovni panel. To je osnovni panel koji, evo, za ostale, sve koje nas sada slušaju, je interesantno da napomenem da u toku ovih letnjih meseci smo dali posebnu akciju, veliki, moram da priznam, popust od 50% na ovakav jedan panel. A s obzirom da sam rekla da predstavlja jedan opšti pregled zdravstvenog stanja, znači prevashodno ga treba odraditi i preventivno. Što znači, bez obzira da li imate neke kliničke tegobe ili ne, preporuka je da bar 2 puta godišnje ovakav jedan panel odradi. A vidjeli smo i evo 2 puta godišnje naš realizator radi analizu. Potrebna je sportska zapravo analiza, ako možemo tako da je nazovemo. Tako da i to radite, je li tako? Tako je. Nažalost, neki ružan trend je kod nas da se ljudi i lekaru javljaju tek kada nastupi neki problem. Međutim, eto, mi smo hteli u tom smislu da negde ukažemo na značaj prevencije i upravo zato napravili taj panel koji po pristupačnoj ceni omogućava da pacijent ima uvid u svoje zdravstveno stanje. A kada već govorimo o ceni, uvek se ljudi pitaju koliko to košta. Evo da kažemo, ako niste nešto menjali, Siniša je rekao da je jedna obična analiza, ona standardna, da tako kažemo, krvi nekih 250 dinara. Krvna slika 270 dinara. 270 dinara, jedna kafa i Coca-Cola i dobijete odmah analizu, je li tako? Ili imamo još nekog na liniji? Halo? Sine, da dobijem jocu, ili ne? Jeste, evo dobili ste jocu, izvolite. Dajte mi ga, sine, da čujem njega. Evo ja sam, izvolite, dobro jutro. Dobro jutro, joco. Dobro jutro. Ali vidim da priča sa drugima, sine. Pa ne, sa vama pričam i u programu... Dobro jutro, joco. Dobro jutro, evo u programu... Svima vama pozdrav veliki i da pozdravim doktorku ušni lekar u Dom zdravlje. Manuela Mančić. I da pozdravim, majka ga urodila zlatnu. Dobro, ali evo mi sada pričamo o laboratoriji, u Aqualab laboratoriji, a u svakom slučaju, evo, kada neko zasluži pozdrave, može i ovako. Dobro? Teo sam samo da pitam vezano za Niš. Sigurno ste pravili neke planove i analize i tako dalje, šta očekujete, pa za ovih 15 dana kakva je reakcija naših Nišlija na... Pa ne mogu da kažem da sam razočarana ili da sam... Očekivala sam zaista da Nišlije pokažu neko interesovanje, ali ovo interesovanje koje su pokazali je prevazišlo sva moja očekivanja. Što je dobro, je tako? I što je cilj postojanja jedne ovakve... Da, zaista, mi smo prvi put ovde, uopšte na teritoriji Južne Srbije, Aqualab nije bio prisutan
Tako da nova laboratorija koja je za 15 dana uspela da privuče zaista priličan broj pacijenata i to ne samo iz Niša. Nas su kontaktirali ljudi iz Leskovca, Vranja, znači iz Pirota, tako da zainteresovani su i to ne samo naravno za ove osnovne analize, nego i za neke inovativne analize na polju laboratorijske dijagnostike. Šta to znači, zanima me? Pa to znači da se sada dijagnostika se zapravo i razvija u pravcu te neke laboratorije. Znači, ako u svetu postoji sada neka nova metoda ili marker koji nam omogućava da što ranije imamo uvid o eventualnoj bolesti, najbolje je da to uradimo u našem gradu, znači da pacijenti nemaju potrebu da odlaze ili za Beograd ili čak i van zemlje. Mi imamo saradnju sa nemačkom laboratorijom Synlab, tako da u tom smislu svaka ta inovacija je dostupna i našim sugrađanima kao i bilo kom građaninu negde u Nemačkoj. Dakle, svako lečenje počinje od vas, je li tako? Prvo od vas. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Htjela sam da pitam, da li u Nišu u laboratoriji toj se radi analiza DNA fragmentacija sperme? Ponovite pitanje. Da li se radi analiza DNK fragmentacija sperme? DNK fragmentacija sperme. Pa za ovo pitanje definitivno bi morala da uzmem vaše podatke i da vam dostavimo, znači, putem maila kompletnu informaciju, s obzirom da je pitanje vezano za našu genetsku laboratoriju. Tako da sa genetičarima ćemo definitivno popričati i dostaviti vam prevashodno. Ali je potrebno da dođe do vas, je tako? Ne morate, ne. Čak što više, u toku prošlog našeg gostovanja ovde kod Joce, ja sam napravila jedan lapsus pa sam rekla da imate sve na našem sajtu, a u stvari sam vam dala našu e-mail adresu. Tako da ću sad ponoviti još jednom. Na našu e-mail adresu office@aqualab.rs postavite bilo koje pitanje za bilo koju analizu, sve što vas zanima, i mi vam u roku od nekih 24 časa najdalje odgovaramo. Tako da i za ovo isto može da se dobije odgovor. Odgovor je tako. Mogu i putem telefona. A mogu i putem telefona. Sada, jeste još uvijek tu? Jesam. Da, hoćete da zapišete telefon? Može. Ajde, ako ste spremni, recite koji broj? 018 531 231. Hvala vam. 531? 231. Evo, ja sam zapisao za mene, treba će mi sigurno. Da, ali hvala na uključenju, ali teo sam i ovo da pitam. Šta sada za obične naše gledalce koji nas gledaju sada, pa mi možemo da kažemo da osim analize krvi i mokraće, recimo, ili ne znam čega, šta vi sve još radite? Evo, jedno od pitanja je bilo da li radite DNK analize iz oblasti virusologije, iz oblasti alergenata, da li neko ko je alergičan na nešto može da dođe do vas pa da proveri? Tako je, znači sve od uzoraka, evo sad smo spomenuli čak i spermu, znači zatim rade se razni drugi od urina, krvi, brisevi, to je sve što se tiče uzoraka, a zatim analize su, pa ako znamo da imamo preko 4000 specifičnih analiza koje Aqualab sistem može da ponudi, znači oblasti su isto tako šarolike i velike, znači od serologije preko mikrobiologije, genetike, patohistologije, biohemije, i u svakoj od tih definitivno pacijent može da nađe neki odgovor za svoje kliničko stanje. Dobro, evo imamo još neko veliko interesovanje kao i prošlog puta. Halo? Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Da, imam dva pitanja. Prvo pitanje je gdje se nalazite, a drugo pitanje koja je cena celokrvne slike, krvne slike. Izrada analize krvne slike. Ja znam odgovor na to pitanje. 270 dinara. Da, to što ono malo pre žena što se javilo što želi da isto uradi, to bi ja. To je 570. Može. Mislite na osnovni panel biohemijskih analiza da dobijete i vi? Da, može. Kako je vaše ime i prezime? Tamara Kostić. Tamara, sad ćete čuti gde se nalaze pa ćete doći do njih. Preko puta kliničkog centra, otprilike, ali evo konkretno. Da, nalazimo se znači u bulevaru doktora Zorana Đinđića 97,
Ali sad već kad spominjemo, evo i vi ste druga pacijentkinja koja nam se javila za ovaj panel i kojom smo dali gratis, ja bih samo vas zamolila, s obzirom da ovaj panel naravno podrazumeva i glukozu, holesterol, trigliceride, da se naši pacijenti pravilno pripreme kad već vade krv, da bi imali i tačne rezultate i to podrazumeva ukoliko oni budu sutra želeli da vade krv, znači ovo što su dobili, da danas posle 18 časova ne uzimaju, znači lagano večeraju i nastave samo sa vodom. Ujutru nikakve, znači ni tečnosti, ni voda, lekovi, ništa. Izvade krv, ništa i tek onda, znači, piju svoju terapiju ako treba. Tako da bi ti rezultati kad već rade bili invalidni, tako je, onda bih ih zamolila da se pravilno. Samo još jedno pitanje, znači dobila sam besplatno tu proveru. Jeste. Tamara Kostić. Kostić, da. Tamara, znate sada gde se nalaze? Znam. Hvala vam. Hvala, prijatno. Dobro, evo, polako ulazimo i u finiš ovog razgovora. Mislim da trajemo i sat vremena. Sigurno bi bilo veliko interesovanje, ali doći ćete vi još koji put ovdje kod nas, nadam se. I pratit ćemo naravno i vaš rad i evo od početka sarađujemo, da tako kažemo, tako da bit će još prilike. Samo sam teo da ponovimo. Dakle, ako postoji potreba za nekim super analizama koje vi ne možete ovdje da uradite, onda u sistemu u kome ste, tako sa Nemcima, onda vi to pošaljete i tamo uradite i dobijete tu super analizu. Ono što je bitno za našeg pacijenta je da uzorkovanje radimo u našoj laboratoriji, tako da sa daljim slanjem materijala pacijent nema nikakve. Znači, kao što je ova malo pre pacijentkinja nas pitala za DNK fragmentaciju, ja odmah nakon ove emisije pošaljem jedan mail našim partnerima u Nemačkoj i nakon toga čim dobijemo odgovor od njih šta treba, kako treba, kakva je priprema, odmah obaveštavam i naše pacijente. Znači, zato kažem, prosto veliki je i širok dijapazon analiza koji možemo da pružimo, čak neke ne znamo ni mi u nekom momentu dok nam ne... Dobro, ali ono što ja znam da je vaše radno vreme od 0 do 0, da radite 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Ja ne znam firmu koja tako radi, ali svaka vam čast i kažem, eto, televizija Bela mi će biti povremeno tu da malo uključimo gledalce i da malo ispratimo vaš rad. Hvala vam na gostovanju. Pozdravite sve zaposlene u sistemu Aqualaba, direktora posebno, Sinišu, a mi se vrlo brzo vidimo, možete za 15 dana ponovo kod nas ovdje. Hvala, a mi, dragi gledalci, nastavljamo sa vreme. Odavno nismo vidjeli kakvo nas očekuje i najnovije vesti iz sveta sporta, iz sveta i sve one naše redovne rubrike.